Gaeilge Weekly is brought to you by Learn Irish Online. For way more shows, videos, podcasts and courses for learning the language, head to learnirishonline.com or patreon.com/learnirishonline. You've been the best of times to walk me through my darkest days. Why must I turn around? I ask myself. This just ain't fair, so hard to bear. I'm not really sure these days. You walk me, you don't do Hello, fáilte arás, fáilte seach chuig ifig LIO agus ifig Gaeilge Weekly Maidin Céadaoin atá ann domsa sean scoil sé beagnaí níos séní sa seachtain díobh se agus scoil sibh hana féin ag tadú leis an deir seachtaine nó ag buint taithneamhas fiú hana hain a gaiimiis an seo ag chur tús le seachtain eile an seo is sa bhéal ach lán sásta marschanach chun a bheith ag labhairt Liv, constámid cé hómid go léir agus go dé martáisih sin an trí chanús déanta hana féin nóid amháin tíbhaiste den fudcréile. Tá sam na cúpla seachta nús bhí méid labhairt le sus meascán de chudarrud réí agus nuair mór an plán agam leis na podcréilte agus orinttas matlam iad a dhéanamh cosúla sin actually ceant na podcréiltaí meascán an tanam a chur mé mar bhí méid labhairt faoi an méid sin rudaí ní rá réí aon teidéal nó aon tíama amháin a ramin an chur an podcréile. Ach an tatan seo tá sé tupa goháin nó tíama amháin peocha amach ansagus tá mé géirí 0 isteach an topic sin. Tá mé géirí labhairt faoi cúpla ceann den rudaí iontacha atá arsúil in éireann faoi láthair. I ceapan beidir gur luime is seo cúpla óir an podcréile ribh go háirithe maidir le ceol agus a méid ceol iontach dar lumsar an nói, bretan sé an taiste tagad agus cínáis ceol a hetníon leat ach domsa an méid ceol iontach go teacht amach as éireann le cúpla bliain nús beidir le 3-5 bliana a nús. Ach ní bháin le ceol, mé gur dart sí rudí eile inniu freisin mar moithíonn sé gohfuil just an méid sin rudaí iontacha ag teacht amach as éireann nachrá beidir ag teacht amach nuair bhí mission níos óga tá mise 2 bliain is fiche díos mátá se bhí gurí beaganín cóhéics a chur sin ach cé go rá rudí iontacha mar hampla is even am de coronas cean sanna na bannaí ceolalas fearlam riomh agus bhí siad san tá siad san fós ag seol amach ceol ach go háirithe fiche bliain ó hinthart ar gabhfuil sa 6, gabhfuil sa 7, gabhfuil sa 8 go dtí gabhfuil sa 2 ag 3 ag 4 ag sin an tám is tócha gur siad an bhór agus ag seolú a lán ceol le fíor cháúil tíbhaiste de éireann ar éonos agus Stephen the Sag actors bhí sé sin fiú rih a rugu me hain agus póstá siad ar an bhód agus a chur amach chudaí de friúla. Ach moithíonn sé go bhfuil beagnaí níos mó nis ní beagnaí actually a bhád níos mó anis agus go bhfuil an ceol sug déanam go maith ar an stáitse idirnáisiúnta. Go bhfuil a rééis ní bháin ceol ach mar hampla aisteoirí agus daoine maidir le sport, réaltaí sport ag dul thar lear ag sig déanamh go maith thar lear agus just tar rud ag an ceapan le cúpla bliain nús ag tarlú in éireann maidir le lánrod I maidir le neopa méid leart springní faoi ceol beaganín faoin teanga beaganín faoi aisteoirí beaganín faoi sport freisin agus beidir má hagan rud ag an eile a níos freisin le roiméid faoi sin ach moithíonn sé gohfuil rud éigean arsúil agus a méid crochíocht agus creativity a tarsúil agus céchomh má agus bhfuil me de gaiirí ní amháin in éireann ach freisin thar lear agus beidir just gohfuil an swagger sin agin beag níos mó ná mar bhí agin 10 mlíon ó hin 2 bliain na 10 ó hin 5 just river seo go generalta. Ach, Ernest, tá mé gur labhairt is tócha agus, ba sé seo meascán de my favourites freisin agus na rudaí is fearlam, so mar hampla tá ag labhairt faoi ceol, tá lán daoine, tá lán grúpaí gur féidir le labhairt trí, is féidir le labhairt trí sí meas agus ní cap agus mar sin de. Ní maithlam na bannaí ceol sin ní len simam is sí meas ní len simam
I ní cap agus cúpla duine mar sin san ní mé chun leabhart trúthú ní sin le rá nach bhfuil siad san ag déanana go maith agus nach bhfuil credit tiltte acub ach tá mé géirí dúrasteach agus tá sin níos éasca domsa leabhart faoi na banna ceol agus na háránithe a haithníonn lumsa. So is dócha tá chá cheann níos mó na aon rud eile atá sais ar an bhód daoine óga beidir breathan na lansan na rudaí a bheits méid leabhart faoi inniu beidir go mreathan siad beag níos mó daoine óga agus youth culture agus mar sin de ní mar ri gur ra gohfuil mé ag chur an pointe seo inúil that I'm expressing this point nó gra é seo just mé an leabhart faoi cúpla de my favourites agus is dócha cín chuí ó bhfuil siad mar chuid den glúiseacht seo in éireann daoine crothú rudí iontacha rudí spreaghúile agus mar sinse. Ach an dá nó an bhirt is dócha a ránaí is fearr dar lumsa in éireann faoi láthair agus bhfuil ag déanú ceol a haithníonn go mór lom. Cai sé sin a bheith Fontaines DC a cumála sin 49th and Main. So chunart beganíon faoi Fontaines DC ar dús seans go mai aithne go lán daoine nó chuid smó do gína géisteach le seo ar Fontaines DC. Is banna ceolaíd banna ceol sais tá sé dechar chun genre amháin a churthú. Sais rach is dócha chun genre anna lús agus oscailte agus leathan a chur orthú. Ach cíbh sidir sin is dócha rock sais orintha psychedelic rock caiimid é seo a lurg ar an riomhar man nimí rilé gur rá bhfuil sé mar seo mátá sé mar sin ach Fontaines DC genre an seo ar Google post-punk actually tá lán rudí buint le punk acu gandát ina gceol. So post-punk gus dócha psychedelic rock beidir orintha ach tá meascán de lán rud maistanta an album amháin nó fiú árán amháin seans go mai sé anzirfriúil ó tá mé goireann is mar tá focail ag an feiceagam an seo ar an laptop during sé post-Brexit core. From defining their musical palette under genres like post-punk and post-Brexit core. That maids is nabri I gceol daoine leabhart trio tá genre is dar an post-Brexit core. Cad cílíonn sé sin. Ach Ernest is dócha ó árán go hárán bhí méid leabhart san tachtans catsa faoi record player seintar cearnaí I cheannach agus as an dá chéad cearnaí a cheanne méid ceanháin is album Fontaines DC Romance an album Stéine a rinne siad agus ag éisteacht le sin tá lánsífrucht idir na hárán ar friúil agus na hárán agsúla agus an sin leis na album eile rih sin so tá sé deachar dócha an genre amháin a chur ar Fontaines DC ach tá níon siad go mórlam agus mar luí mé cuimhna méid leabhart faoi seo ar bodcair le beidir ribh sos an tairí le ceol le podcréaltaí le fiú scanan okay ar nó tá ceol tábhaach ní mé chun síos agus éisteach le Fontaines DC ní mé chun dul amach agus cearnaín Fontaines DC a cheannach muna bhfuil mé buint taithne was an ceol agus muna daithníonn an ceol lom ach com mála sin ceapan ggóil tú sais buying in ceannachas teach chuig go rud ag an eile domsa tá sé an simú chun síos agus éisteacht le agalibh le gothirthe Green Chatting sin an lead the frontman I Fontaines DC gus bin sé scríomh lán an hárán ceapan freisin tá sé an simú agus éisteacht cinach bhfuil mé ar cóin sin leis ar gacrad fiú níl sam an chuomhíonn sé ag chur rudí anúil agus an chuomhíonn sé ag leabhart agus an saoilí agus ceapan ghfuil sé anna réadúil very realistic ar lán slít agus ar lán bailí freisin so ceapam nar tá rud ag níos mó tá sé gínta go éis an bheith gafa le ceol mar hampla ceapan ghfuil a lán daoine gafa le níl sam beidir Chris Martin le Coldplay ach ní ceapan ghfuil a lán daoine gafa le aglah Chris Martin agus I gcónaí tá siad ag géirí is dóch rud ag an chluistan sháid agus ag géirí síos agus éisteach le aglah nó podcréile atá déanta go mar tá sé cos simúil sin beidir ghfuil beidir dumsa is máthlam mar hampla Oasis beag níos mó is fearlam Oasis ná Coldplay agus is dócha buine sé sin ní bháin leis an gceol seans gohfuil an cheol ar
an level céan na domsa ach buy in níos mó chuig oasis agus na dearthóracha agus an scéal ag buint le oasis agus an ítas agus an worldview agus mar sinse agus beidir níl an rud céan agam le Coldplay mar just tá siad san beagán níos mó faoin geol agus an ceol amháin. Cé actually na leichen de seo bín siad ag déanú beidir is droch hampla Coldplay. Ach le fantain sí gan átar worldview ar nó bín siad ag láirt fé lá rudí polúla ar is mé choin sin le cuid John rudí sin dín mé choin sin le cuideach mar hempla smatlam an chuí hín siad ag láirt frí na rudí sin níl sé cosú le kneecap tá sé le kneecap gcónaí tá sé an domsa aggressive agus bín siad Nisa, tá sé beagán ghfuil siad a gcónaí ar an ionsaí an the attack agus le fantains ceapan gnéanaan siad na rudí mar sin ó bhád níos fearr. Agus stocha an perspective an dearcha atá acu batá ag craon chatan atá Carlos O'Connell freisin sa bhanna maid le ceol, maid le rudí tíomh mu den ceol freisin agus an chuí a bhín siad ag labhairt faoi agus is artist ceart is tócha agus tá siad beagán in old school freisin cé nach bhfuil siad ach beidir strucha blion díos agus tá is sad freisin ar bhín tú ag éisteacht leis na hagalah lo go bhfuil siad gafa le ceol agus gohfuil is acu faoi aon rud faoi san bhí mé ag éisteacht le aglah le Carlos O'Connell cean an lads a bhín ag seanam an gitar nó in saman bhfuil sé an gitar nó béis sa cean sinna cín sin sa bhain agus bhí sé ag labhairt faoi the Ramones agus Bonnie Choles ar friúla ó star agus árán áirithe freisin agus an cean seo beagán súla sin gitar solo sa cean seo le Rammstein or whatever sanolaithe ceolaí agus tá sad ghfuil siad gafa agus in ná éire in le rá le ceol agus ní amháin ceol nua ach sean ceol freisin so stocha mar eile sin rééis nar atá tú sais buying in níos mó ag an act tá difric níos mó agus rééis ghfuil an swagger sinna de stocha má swinne mise sé rééis de fithe blion ó hin sin rud ceapan bhfuil beidir ahrí beagnín in éireann ceapan in éireann fós inneo tá muid beagnín cúthalach is stocha agus orintanta níl an muín agén agus ag gáinní ceapan samplíntaach sin nuair atá tú ag féchans ar na cluichí Olympica nó rud aigen maidir le liaúchleasaíocht agus beidir tá tú ag féchans ar liaúchleasaí sin as an rancog san sin liaúchleasaí sin as an fólan liaúchleasaí sin as Kenya liaúchleasaí sin as na stáitínti agus an sin féchan tú Lad amháin nó chalín amháin anna bán le an top glasar húb agus just ní bhíonn sé ghfuil an duine sin an rud ag mór dhéanú níl an sais muíonn sin an swagger an determination an kind of I don't care is cumlum tá misio hon an rás seo a bhú chun stegan ná ní thugan tóch an liaúchleasaí éireannach sin déteach mar hampla agus tá sé skip all ahead an so ach an nuirí sna cluichí Olympica bhí sé sin beidir mar an chéadóir a déach ó domsa rénos a déach mise ar a láinte le liaúchleasaí agus dúirt mé sin tá cred sa bhagam sa duine sin gohfuil siad chun rud éigen a dhéanamhain seo agus gohfuil seansachu chun buchans agus níos am cín chuíúil sé sin tar éis teachtas chuig ar soci agus chuig ar gultóir níl sam beidir mar tá níos mar agad an éireann is beidir margheall nach bhfuil is tóch an tionchar céine ag an aglas in éireann inis níl clúa níl clúam as cían áte hagann sé an muinn sé leis an ingelín an muinn sé leis an globalization sais Americanization rudí níl clúam ar churbe ach cé go bhfuil is tócha míhhantáistí le sin freisin le bheith níos muíní ceapan freisin tá lán buntáistí agus maichan tú ar fanchains DC níl siad cúchlach ar churbe tá den sin ag rá like we should be here and we're as good as any band in this festival Thomas chomh seo or chomh sin mar aon banna cheol eile ag an féist seo agus taithníonn sé sin go mór le maidir le fanchains DC agus just an 6 ceol a bhín stig déanú ní cheapan ghfuil sé cosúil aon 6 ceol eile réile agus is even lom é sin le ceol na rintu éiste le banna ceol agus tá díreach ón tús is áir an fantains é seo is áir an Oasis é seo is áir an whatever é seo so fantains DC 49 an main freisin luí mé an sin ar is Jackar an genre amháin a chur ar 49 an main so tá mé an dul chuig Google
an seo chun carúlam. Ach tá burt acu ceapan is ascail ceanna gíd, tá sé hart. Ceapan gúil siad hart ma is héan ar fé cuaig beidir bioganíní sin a beidir fé 7-8 Fníor sean go léanaí. Fortnight main ar an indie pop duo. So ceapan ladháin, producer Ben O'Sullivan, so bín Cheshnig Janu on production agus an sin vocalist / multi-instrumentalist Paddy King. So bín Cheshnig Conú agus ornta ar an guitar agus ar an bass. Tá neart fi seánaí feici agam ar YouTube agus is ceoltarí tin sco iad verticu an lad ben sin níos mó ar an riomhra agus ar an production agus mar sinse ach freisin an lad eile module a bheith I canú bud freisin ar an bass agus ar an guitar ceapan fiú an drums beidir agus cúpla orlis ceol eile ach jeez tá siad an bhá arís an Zachary dúirnta indie pop an sin is tócha indie pop an ánach tá measc an award tíbhas sé gen catalog atá acu is tócha ach má táin den ag éisteacht le fórsinóint an main tá albumháin ach go ar bhean an boats agus beidir ghfuil an cean sin mar an cean is fearr chun tús a chur le nó chun measc an jazz den cínte friúla den hárán agsúla atá ag 49 an main. Tá siad san má arís tá siad óg tá siad Jane rudí thar lear ceapan beidir níos mó ar ag daintíanais ná í náteile ní ceapan ghfuil siad an bhór na stáitíntia nó timp na Thurpa gan dais tá Fontaine CC bháin níos mó tá Fontaine CC Jane gigs timp na Thurpa fiú beidir na stáitíntia tá siad Jane gigs freisin. So tá níon siad san go mór lom agus ní mór eile rilí gur féidir am rá agus becertais dul agus bheith géisteach leis an geola taú agus rís ladóg as éireann ag déanú rud éigen dul féin níos siad ag fannacht ó beidir sa taucií bhain seansam nó beidir go níos mó taceocht an sin dom sa taucií nó tá mis honna dhéanamhanis agus tá siad ag déanú go hiintach agus tá gachród atá acu tá sé tiltte acu so fair play the 49th and main freisin. Sin gachar madra leis an ceol ní sin gachar tá landíine eile in éireann ag déanú ceolíntaach gur féid slum labhairt fuú ach just na géirí é a chuineáil sách gear faoi láthair onas go mé an bugarráigtín céidir eile tá an DJs íntaach sa le bisis agus Robbie G agus tá grúp acu le chéile dar bhean an Belters Only tá jazzy ar nó bín jazzy ag déanú lán rudaí le Belters Only so ní mé géir labhairt faoi achtainna ach tá landí níd agus fiú an sean is tócha gard the old guard cos le Christy Moore fós an sin ag Vicar Street gach blin fós a chumach ceol the Saw Doctors ceapan grá siad ag EP an deir seachtainna seo so a landí níd go ach just bhí mé géirí dúirteach is tócha ar an bhirt nó ar an dá chrúpa is fearr lumsa. Tar sé sin tá an Gaeilge ar nó ná ní bhíon méid te ná tá rial amháin nó tá cúpla rial an ar an budcair agus tócha an ceanna smó agus chuid mé an rial seo ó bio ar éigean the kind of groundbreaking, renovating Ground Zero podcast in Irish rinne siad san really an chéad fodcail an chéad fodcail ceart trí bheán na Gaeilge agus ar an drochúir níos siad ag chumach episódí níos mú ceapan stop siad beidir blian ó hin nó gá blian ó hin ach chuid mé an rial seo waithú mar bhí rial acu ó níl mu an labhairt faoin Gaeilge agus faoin teanga I héin mar hana féin tá numar go caint muid an sin faoin teanga agus ní bhí mé ag déanú on caint maidir leis an Gaeilge seachtas ar seachtain Gaeilge déanam episód amháin ar an sin. Ach, is tóchan tatan so bairm labhairt faoi beagganína. Níos mó éon rud ceapan just gúil sé ionta gúil an Gaeilge ó bhád níos feicálaí, le mór visible faoi láthair. Mar ríis, agus gúil ó bhád níos mó rudí ar siúla ríis, ceapan lán sin rudí bhfuil méid labhairt faoi an seo tá sé buinte le daoine óga agus is dócha daoine an tíir beidir fithe agus trocha cuaig nó fithe agus caracha, mar arís nar bhí mise ag fáú níos agus nimid ag láirt faoin seachtaidí nó na thugtaidí rugadh sa bhliain 2000 mé ach más míniu mise ás go 2000 sa deich mar hampla. Más rud ag go raibh thosaitheoirí éisteacht le rud ag na Gaeilge. Bhíart radioún Gaeltachta a chur ar siúil agus ní raibh riadaí aon rud eile. Ag an am sin beidir go rudí rirá ag teachta seach ach ní raibh sé ar siúil ach ar feadh seachtain Gaeilge.
beidir radio na lifa na ruding mar sin freisin agus ní rá aon rud eile. Ach na léon de seo, jeez, tá trocha caracha beidir chuig go podcréile Déanta trí bheán na Gaeilge a bhfuil ag chur rudí amach, gach seachtain nó gach cúpla seachtain freisin tá tá an dul go spáisbha agus podcréiltaí cosúla beoraig an all. Nach bhfuil active níos mó ach fós tá catalog an bhór agus mar ealar ní líon tá sin is féidir a dul as agus éisteacht leis an rudí sin tá radio lifa radio fáilte radio na Gaeilge de fósach sin an siad níos mó rudí agus is dócha rudí le haid meascán níos mó a chuoine níl sé just nuacht áitiúil le haid daoine seandaoine sa Gaeltacht. Tá meascán níos mó is dócha agus is agsúlacht níos mó maidir leis an content a bhíonn siad ag crothú tá méid sin rudí ar na mian thuisialta agus buidir le lán sin rudí seo leis an idirlíon agus ar nóí tá sé seo ag tarlú le haid gach teanga rilí timpeall an domhan nó chuid is mó de teangacha timpeall an domhan. Ach just gohfuil sin níos feicálaí ní bháin an seo well tá me sis is bán ach ní bháin arás sin éireann ach timpeall an domhan timpeall a thorpa agus tá difriocht feici a amsa le trí ceir bliana nús is cuimhin marta trí bliana hin ar dúirt mis le daoine bíd méid múna an Gaeilge go minic dúirt daoine tá sé sin gosúla béarla nach bhfuil ar cad é an Gaeilge cad é Irish an bhfuil sé sin just English with an accent agus tarlíonn sé ó bhád níos lú na léitheanta seo in áire agus níl sam bhfuil sé sin mar eall ar nícap an bhfuil sé mar eall ar lán sin a rudí seo ó bhfuil man ag labhairt faoi níl sam bhfuil sé mar eall ar níl sam just gohfuil níos mó daoine ag labhairt na Gaeilge ceap níos mó na rud eile tá sé níos cool is dócha agus is fashionable agus bhfuil daoine actually géirí bheith go maith ag an Gaeilge rís déimlín ó hin cúg líine de go hin ní rá sé mar sin ar churbe just rud bhí ann le lán daoine just méid sin tuirseach leis an Gaeilge ón scóil agus ní mór an simam má híonn tú ras go dtí na seacadtí agus na seachtatí in éireann bhí dearcaí agus attitudes chuig na Gaeilge fiú níos massa in éireann bhí lán daoine gur mis ag fáú níos ní rá sé cool chun Gaeilge labhairt ní mór an daoine tar éis na meánscoile nó tar éis na hallscoile ag éirí fileráis ar an Gaeilge agus feabhas a chur ar a gcuid Gaeilge nó an Gaeilge úsáid ach ar a laghad bhí daoine fós a grá ach brá lom an Gaeilge bheith ann agus fós céad fan géad ceart go bhfuil sé mandatory agus go gahí tú a dhéanamh ar scóil ach má híonn tú rás le chuig a seaca bliain ó hin bhí bhád níos mó daoine in éireann a cheap ag an am ní cheartú nó bheith ag rilí dír isteach ar an Gaeilge ba ceartún dearmad a dhéanamh ar orintanta leis an Gaeilge ceapan daoine bhí níos mó daoine bhí lód a daoine ag go láirt na Gaeilge thart ar 7-8 bliain ó hin agus an sin níos lú agus tá sé chun básáil go luath ní ar churbh ní sin an scéal tá aspects de sin ach actually hana féin bhí an sais improvement seo ag tarlú le trocha caracha bliain na nús beidir ní tíbhaiste san Gaeltachtaí ach maidir le dearchaí na daoine the attitudes of people agus freisin na himhreacha timpeall na tíre agus mar sin bhí sé actually ag dul a bheabhas beidir hana féin fé bliain ó hin nó trocha bliain ó hin ach ar sin scéal le haid lá eile ach just is dócha an dearcha tá daoine go bhfuil sé is mar chuid den na saman bhfuil sé chuid den G-sport náisiúnta agus bhfuil sé fíorthábhaach nuair atáid ag labhairt faoi is dócha rudí eile ar siúil timpeall na tíre ach má híonn sé go bhfuil sé ar level níos orda inis agus bhfuil daoine géirí fileráis ar an Gaeilge nach bhfuil nóire ar chuoine chun an Gaeilge úsáid agus just gohfuil sé cool agus listen beidir gohfuil míbhantáistí le sin freisin mar le teanga ní cheartid teanga labhairt mar eall gohfuil sé cool ba ceartid teanga labhairt is dócha mar eall go gahí tú é úsáid gohfuil sé tastáhait nó mar eall más as éireann thuú is dócha tá fá ó thaobh cultúra de agus fá ó thaobh do chuid éireachta de agus mar sin de chun an Gaeilge a ólm agus an feabhas a chur ar do chuid Gaeilge má tá tú géirí an gánaí dearm man bhfuil tú géirí an Gaeilge ólm sin céad fan géad cearc leir níl sé gosúil go tú less Irish mar ealar sin ní churbe
So, beidir mar ealar na mian hóisialt agus trends agus an sais sucky ina mín muds ag markdal agus stocha just an chuimhín an saoil go háirithe le daoine óga leis na mian hóisialta agus le cadatá cool. Beidir is drochród go bhfuil an Gaeilge tar éis éirí cool beidir go bhfuil mun chun é sin eáil sa taucí níl sam bhfuil sé seo an leanúint rá. A ceapan ghfuil sé mar snowball effect a bhaid gceist, mar anis tá níos mó daoine déanú cheol trí bheán na Gaeilge tá níos mó daoine déanú podgréiltaí mar eile sin ba níos mó daoine in an teanga a labhairt agus ba níos mó daoine in an teanga a ólam agus, ceapan sin ba níos mó daoine in an ceolaí dhéanam podgréiltaí dhéanam or whatever. So leúna sé ba snowball effect agus tá sé an leanúint ará ach just, Thomas is tócha ag pointse anna tábhaach agus pointse anna just pointíntaach máte leis an Gaeilge agus, demlín ó hin cúg blin ó hin bhí lán daoine agus ní bheith si den an saoilú grá sé seo chun tarlú leis an Gaeilge agus go mé chun méid seo clú agus cáil an Gaeilge ní amháin in éireann ach timpeall an down. Bhí cúpla scrip sé san seo bhí mé géirí iad a luú go tapaí ach ní mór an simán sa rudí seo ach lepsód go le seo caiime iad a luú. Aisteacht, ní bhíon mis ag bheith an séiron scálan rilí ar churbe, ní me gafa le scálan ar churbe ach ar nói. Aisteacht ag déanana rudí iontaige ar an level idirnáisiúnta agus an stáit aontaí agus timpeall an domhan súla Cillian Murphy agsúla Barry Keoghan cosúla bhfuil Saoirse Ronan tá sé an bhód le blianta agus tá na lads eile ar an bhód le blianta go háirithe le cúig bliana nús le nuair sé gafa le scan ar churbe so seans nach mai mé ná an fiú cuimhnú anis ar annachcha na scalan a Cillian Murphy le Oppenheimer agus Peaky Blinders agus Barry Keoghan an cean sin caiime é seo a lurg bhí sé ag dása ceapam sa cean sin Barry Keoghan films Salzburg sin an cean agus Banshees of Inisherin ar nói. So mo híonn sé an dat le cúpla bliain arís tá sé seo ag Paul Mescal ar nói freisin tá seo ag tacht ó duine nach bhfuil róchafa le scanan ar churbe ach go bhfuil na heistir éireannacha a rís ag déanana rudaí ar an sin ar an bhód idirnáisiúnta agus a rís cosú le cad a dúirt mé nómint nó gó hen maidir leis an Gaeilge man tá níos mó aisteoirí ag déanana rudaí anhá ar an level sin agus ag buchant Oscars or whatever an sin ba níos mó daoine in éireann ag irí féchant agus gra seans gur féidir lomsa aisteacht dhéanamh agus nó béidir nach bhfuil siad an aisteacht dhéanamh béidir ghfuil siad an rud ag an eile a dhéanamh ach dearann siad is féidir lom a bheith mar an duine is fear sa downer seo ní bháin an duine is fear in éireann ceapan béidir sin an difricht atá ann a níis i gcomparáid le jet nó fé blian ó hin ceapan in éireann a lá daoine ag fása níos in éireann fithe blian ó hin dúirt siad nó dúirt muid is dóchart féidir lom rá freisin is féidir lom a bheith béidir mar an duine is fear in náliamh ag seo nó is féidir lom a bheith mar an duine is fear in éireann ach níl éon mar éireannach beidir mar gheall an Catholic giltágaín agus mar eile sin dearnas ach níl éon seans gur féidir le main rud a dhéanamh in London nó níl éon seans gur féidir le main rud a dhéanamh thar leir nuair a héan de hÉireann go London bhí ag obair ar an construction déanmid na jobs nach bhfuil éon den eile ag éirí déanú nuair a héanmid go Americá an rud céada really ní cheartúin in éon tionscáil nó éon industry éon rud an mhór a dhéanamh is éarnig muid. Ach ceapan ghfuil sé sin áthraithe. Ceapan ghfuil sé sin áthraithe agus scúilmid ag féchan arnis agus rá sure cén fáil nach chuilmid an an bheith mar na daoine is fearr mar an chrópa is fearr ag an rud seo nó ag an sport seo nó whatever it is agus ceapan go garíonn rudaigh so leis an aisteacht go mór leis sin. Freisin mar haplas a rugby ní mór an daoine ag leabhart faoi seo ibre an tairí ach ar an Lions or ceapan cúpla ceann an Lions test in an Astral hí níonar as an chúgar deag ag tosil na Lions Béarna gyd nó bhí de gimmert ar nói le fern na hÉireann tá sé sin do chreide le ní sé sin an tar le ríist agus gceann fithe trocha car go blion ba éarnig go háirithe lucht rugby in éarnig fécinn siar agus agrá jeez bhí sé sin mar
like on peak le rugby na hÉireann. So rís rudigsú le sin agus is dócha sin segue jazz chuig an rud déarnach ó bhfuil mé ag géirí láirt faoi agus sin an sport go generalta agus an méidú díntacha atá siúil maidir leis an sport in éireann. Maidir leis an gcomhpháirtíocht Gaeil ar nói hí na riadacha nua agin im lína sa fel Gaeilge agus dáibhir siad go hintach an lad a tháinig sús leis an riadacha Jim Gavin seans go mbeidh sesin ina Uachtarán ag gan cúpla mí. So tá spáin sé sin an job atá Déanta aige ag an job atá ag Déanta ag an FRC ag tuairte seach na riadacha nua céimh ma agus a bhí an craobh im lína. Tá fáibre sa chumbalúchas go faoi láthar freisin ceapan go nam go professionalisation nes tá neart caint faoi a bheith íoc as banistóirí chun ó bostaí agus well hána féin tá sé sin ar siúil ach tá anis G-sport ar siúil maidir le an gceartún é sin na chuirteach mar riile figúil gur féidir leat mar hampla é sin a dhéanamh gur féidir leat airgad a thuirt do banistóirí agus pá a thuirt dómh agus sam callthar loíonn sin so éis ní mé gur rá maidir leis na rudí seo gur rudí dearfacha amháin atá gceist ach ceapan go an chumbalúchas Gaeil in áitá le cúpla beidir ní an numarcha i mlína ach le cúpla bliana nús bhir seo bhí an amháíocht ionach chomh síimsúil mar thugmuid ribh seo nó mar thugmuid riomh anhhair fad freis leis an soccer an League of Ireland tá sé do chreidir ríis mas rudí grabhtúil an dul as go dtí an bhblionn gabhad san níte gabhad thugteig agus rála duine seo iad na attendances agus an méid daoine Tá dul go cluthe League of Ireland tá dul go Shamrock Rovers, Bows, Galway United, Cork City, Treaty United sa bhblionn gabhad fé cúig deir siad ní léon seans scoil an méid sin daoine a géirí dul go League of Ireland tá siagsúla an chhuilge an fios nó an forbert is dócha atá taréis teach ar le cúpla bliana nús. Tá sé do chreidsa mad go háirithe taréis Brexit agus le COVID freisin bhí cúpla factor nó bhí cúpla fá leis sin is dócha leis an League of Ireland a gcompráid leis an Gaeilge tá sé níos éasca chun féchant ar an League of Ireland agus fáil amach cén fá ó bhfuil forbert sin sco agus forbert an bhór tar éis tacht ar an League of Ireland an tachtan so no well inis an tachtan scatsa don chéadú riomh tá gá éireann as an League of Ireland sa chomórtas san Orp agus sa Conference League so sin Shamrock Rovers agus Shelburne agus ba siad I gimmert sin Crystal Palace agus AZ Alkmaar agus ní sé éasca ar chur go háirithe le haid Shamrock Rovers bhí arthú an bua aáil in fearn a chréithní sa cúgaháit sa Fortingale an orí cean sanna sreachna is láidir san Orp agus bhuis ar chréithní Santa Clara an ar sa chúgaháit an ar beidir ní pointí níos lú ná Pórsó bhí siad anchungurc le Pórsó agus bhuaí Shamrock Rovers in Santa Clara tá beanna gach fearn in is League of Ireland full-time tá siad ag éirí sais mar full-time professional so tá sé dul sa tro ceart agus ríis mar ealar Brexit ní caithí an méid sin nimmorí dul go sasanna ní féidirló dul go sasanna go háirithe nuair atá siad óg agus rís just má tá níos mó daoine agus níos mó páistí go háirithe agus daoine óga ag dul chuig na cluichí mar ealar sin baistigh smíno is féidirlam ní chaithimé bheith taú le learfáil ó Manchester United agus ní léonrad mé cheart lei sin ach ag an am céanna an príomhrud má thosaitheoicht mar priority is féidirlam a bheith ag taú le Bows nó le Derry City nó le Finn Harps nó le Wexford nó whatever team pay for a town. Euro 2028 coming to Ireland, will coming to Ireland agus an rích Déanta ag gan gábhlín nó gan trí bliana inis go leisce. Na cluichí Olympica an nuirí na cluichí Olympica is fearr a bhí agin gotí seo faoi láthair tá fearn leán ag gimmert ag an chun Déanta an sin is sasanna ceapan ghfuil sé ar siúil is sasanna so tá méid sin rudaí ag tarlú ó thaobh sport agus airís tá san ghfuil mé ag dtír isteachar na rudaí dearfacha inneo seanscoil lán scéalta dúilteacha freisin mar hampla de Sevens programme is cos hartar blian ó ó hén maidir leis an rugby an sin agus ócé tá League of Ireland ag déanú go hinnta cach an sin for an náisiúnta ní si ag déanú róha well ní si ag déanú go ar churbe le hartar de lína nús anis ridí taréis Euro 2016
So, tá drog scéad tíomh siad sin freisinach aríis ceapan beidir líon de seo go háirithe leis na meán hóisialta agus go háirithe leis just an cainte bhín ar siúil orintanta in éireann orintanta beidir go means bíon díolta fuúr nó gáin seo san siú agus leis an bíon na daoine seo sa Spáinnig déanú an rud céine tá si gcónaigh tuairt amach faoi an aib seo nó an rud seo ach aríis ag am céine ní cheartit riomh dearmadí enú like I gan 10 mlína nó 5 blin baim dig fécant rás ar gábhils fé cuaig agus I grá an ten sco a bhí ann maidir le ceol in éireann maidir le podcrailtaí in éireann maidir sin cean seo maidir le aisteacht maidir le whatever a bhí I gceist agus ceapan I gcónaí taistábhta agus tócha a bheith ólach faoi sin agus bheith buíoch ag an am in áit just fécant siar I gan 10 mlína 5 blin I gur nach rá sin níos fearr I gábhils fé cuaig nach rá sin níos fearr I ri na fihéidí actually gur okay no tá mé actually an taach na bhhaint as seo agus chuna bheith buíochas anis so stocha mar sin bhí mé ar leabhart beganín faoi cúpla ceann san rudíntacha agus ní annach cúpla ceann mar tá ó bhád níos mór rudí eile gur féidir lom leabhart faoi ar an bodcraile rudíntacha ag teacht amach as éireann ach sin just cúpla rud an sin agus sin deire an fodgaile an teachtain seo guys gur mí na mágaí as a bheith ag éisteacht gur mí na mágaí freisin gach duine a cheannaí an cuasa nua tágaíonn ag learnirishonline bhí mé leart faoi sin an teachtain sa caite agus an lán an sásta bhfuil daoine gur ar nóid bíonn si bh géiste clubsa gach seachtain is tócha ag chur feabhas ar bhuair gúid skillanna maidir le Gaeilge chonacht a hiiscint ach freisin tas tábhat a chuna bheith in an Gaeilge agus Gaeilge na mún a hiiscint so tá tú a géirí feabhas a chur ar sin go háirithe maidir le Gaeilge na mún ná dín dearmid chun checkout a dhéanamh ar an gcósa nua tágaíonn ar learnirishonline.com nó ceann sin na chósaí eile chomh so tá mbeon críoch a chur leis an budcraile in iscais gur mí na mágaí as a bheith ag taú linn mars gannach le rómí libh an teachtain se thugan sláán agus bannacht